Anăn êlâo hĭn kâo ui bi mni lač jăk Aê Diê leh lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê ana drei, anak čư̆ čhiăng drei, drei dôk hlăm čar Dap Kngư, leh anăn hlăm čar Thái Lan, hlăm čar Amêrika, leh anăn tar ƀar lăn ala anei. Klei drei čiăng hriăm, hlăm klei dơ̆ng mơ̆ng klei Aê Diê blŭ. Leh anăn klei Aê Diê blŭ, ñu mâo mnuih. Mnuih mâo mnuih, leh mâo klei Aê Diê blŭ. Klei Aê Diê blŭ, msĕ si mngăt, ñu mâo kđeh, leh ñu mâo mngăt. Snăn. Yơh ñu mâo mngăt êlâo. Mngăt ƀiădah ñu mâo êlâo leh, ƀiădah ñu mâo kđeh, snăn kơ ñu mâo mngăt. Snăn. Snăn ơ jih jang phung găp djuê êpul drei, ơ ui bi mni lač jăk kơ Aê Diê, leh anăn čang hmăng Aê Diê dôk mbĭt, leh anăn pŏk kơ dôk klei mĭn drei. Snăn. Hruê anei, kâo čiăng blŭ, leh hruê 6, mlan 4, thŭn 2023 anei. Lăn mrâo ti mrâo anei, grăp ñu mơh, snăn kâo čiăng blŭ kăn. Jih jang drei phung anak čư̆ čhiăng Dega drei, drei jing phung mnuih hlăm čar Dap Kngư drei. Snăn ñu mâo ƀiă čan djuê ana, msĕ si drei ya pơkăp ha, Êđê, Jrai, Mnar, Mnông, leh anăn Kơho, leh jih jang phung drei dôk hlăm čar Kngư, drei jing phung arăng tŭ juă ngă jhat, msĕ si phung Êjip, phung Israel, ñu mâo 12 pŭk, 12 djuê, prŏng yuôm, snăn. Anei hĭn leh, drei đăm knang drei ôh kơ mnuih. Mơh ya, drei knang kơ Aê Diê. Drei knang kơ Aê Diê, drei khăp kơ djuê drei. Drei knang kơ Aê Diê, drei đăo kơ Aê Diê, drei mâo klei bi mguôp. Drei đăo kơ Aê Diê, drei mâo klei thâo huĭ. Mpŭ kơ đăm mnuih. Drei huĭ kơ mnuih, drei huĭ kơ Aê Diê. Drei huĭ kơ Aê Diê, anăn drei thâo mpŭ dăng găp djuê drei. Snăn. Pô roh drei jing yang jhat. Phung yang jhat. Drei amâo ƀuh ñu ală mă ngăn ôh. Yang jhat ñu dôk. Hlei pô ñu mă. Hlei pô ñu đu. Hlei pô khăp kơ bruă kđeh čiăng. Bruă kđeh čiăng. Ñu amâo thâo kral Aê Diê, amâo thâo kral leh tŭ anei tŭ dih ôh. Ñu thâo kral ñu pô. Ñu mĭn ñu pô. Leh drei mĭn drei jih jang mnuih lăn ala anei Aê Diê lač čiăng. Drei thâo jih, drei thâo luč, drei thâo jih. Ƀiădah leh, drei mơak, drei Aê Diê drei ƀuăn kơ drei. Dah hlei pô đăo ñu, hlei pô tui hlue ñu, hlei pô jăk hlei găn ñu, drei mâo klei nik. Aê Diê ƀuăn leh kơ drei. Hlăm ƀuôn doh jăk, ti dlông, paradis. Snăn hĭn drei amâo đăo ôh kơ Aê Diê. Dah drei pia mă mgei drei đăo, dah hlăm Aê Diê drei ăt mâo klei lu mta yang pia mâo hu. Drei bi kdơ̆ng hdơ̆ng drei, drei bi ngă hdơ̆ng drei, bi čŭt hdơ̆ng drei. Snăn. Bruă anăn bruă yang jhat. Đăm knang kơ mnuih ôh. Drei knang kơ Aê Diê, drei khăp kơ djuê drei. Snăn phung Israel ênuk phŭn dô. Ñu amâo djă ôh klei bhiăn Aê Diê. Tui si klei bhiăn hlăm ñu klei blŭ Aê Diê leh hlăm hdruôm Malaki, hlăm yang pia Malaki anăn. Hlăm Malaki leh 3 leh 1. Ñu blŭ Khua Yang Yêsu hriê. Leh ƀiădah ñu leh ƀiădah hriê, hră hdruôm hră anei, ñu hdruôm hră hlăm anei klei tuč. Ñu hưn kơ anak Aê Diê srăng hriê. Ñu srăng mâo klei bi mguôp hŏng drei, hŏng mnuih. Ñu hưn êlâo leh. Leh anăn kdrêč 4, dơ̆ng mơ̆ng lăn 4 truh lăn 5, lăn 6. Snăn. Ñu mâo brei kơ drei leh anăn klei jing hlŭn mnă kơ phung jhat ƀai ôh. Leh Aê Diê brei drei čiăng mâo klei êngiê. Anăn Khua Yang Yêsu, ñu hriê čiăng bi êngiê mnuih. Ñu Khua Yang Yêsu, anak Aê Diê hriê, Aê Diê čiăng drei mâo klei mơak hlăm ñu. Drei čiăng mâo klei bi mtlaih, mâo klei hdĭp hlăm ñu. Drei hĭn drei amâo mâo klei hdĭp ôh hlăm Khua Yang. Drei či, drei klei hdĭp drei leh tui si keh krah. Drei đăo Aê Diê, drei khăp kơ djuê ana drei. Drei đăo Aê Diê, leh anăn drei bi mŭt klei jhat. Klei jhat anăn, klei ƀai anăn, bruă anăn, bruă yang jhat anăn. Snăn. Tơdah drei lač kâo đăo Aê Diê. Ƀiădah drei Bi mŭt kơ găp djuê drei, bi mŭt kơ khua drei, bi mŭt kơ mtao drei, ñu soh leh, amâo djŏ ôh. Drei mlei pô rông drei, drei hĭn. Bi mŭt dôk hlăm lăn dap kngư. Ñu pia leh Yuăn klin ñu rông drei. Cộng sản anei rông ngă kơ Amerika drei. Leh tpă snăn. Tơdah drei đăo Aê Diê sĭt. Jih jang drei sa Aê Diê, sa klei mĭn drei mâo bi khăp kơ drei. Aê Diê srăng bi mtlaih drei. Anăn drei hriăm kơ klei Aê Diê blŭ kơ phung Israel. Anăn jih jang kơ lăn ala anei, drei hlei pô ñu mâo klei Aê Diê blŭ, wăt phung Israel msĕ. Kyuanăn Israel amâo mâo đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist. Amâo đăo kơ anak Aê Diê, yang pia hlăm phu tu. Leh lu yang mkăn, rai răk, tui hlue yang anăn. Tăp năng ƀơ̆ng lŏ dôk yang anăn. Phung amâo đăo anăn, phung ngă yang anăn. Anăn Aê Diê bi kmhal kơ ñu. Jing hlŭn, jing mnă. Snăn. Leh bi ngă tơ̆ng găp, leh bi kčŭt tơ̆ng găp, jing tơ̆ng găp. Snăn. Anăn hĭn tơdah drei đăo Aê Diê. Brei wĕ drei mâo klei khăp drei. Brei wĕ drei mâo klei bi pap drei. Ƀuôn ala mtao drei. Amâo djŏ kơ lăn ala anei ôh. Ƀuôn ala mtao drei. Khua Yang Yêsu ñu ƀuăn leh hlăm ƀuôn Paradis. Ƀuôn doh jăk ti dlông dih. Phung jhat, phung ƀai, amâo dưi nao kơ anăn ôh. Phung bi kdơ̆ng hŏng bruă Aê Diê. Amâo dưi nao kơ anăn ôh. Ară anei hĭn klei bi blah ngă. Ñu amâo dưi kăn pia không tránh khỏi chỗ này. Amâo mâo klei bi đăč ôh. Ară anei hĭn leh Ukraina, leh anăn hŏng Russie. Klei anei leh drei amâo mâo hy vọng ôh, diñu bi ngă. Anăn diñu bi ngă. Có thể, Yuăn pia có thể là truh kơ ala čar dap kngư drei, ala Yuăn pia Việt Nam. Drei amâo thâo, tui hruê ti mông, srăng bi ngă, srăng bi ngă. Dôk anei ñu mâo klei truh sĭt. Jing anei jing kâo, Aê Diê blŭ klei anei. Anăn Khua Yang ñu lač leh hlăm ñu kơ hră Luk kdrêč 21 anăn. Hruê knhal tuč. Srăng mâo lu klei bi blah ngă. Srăng mâo lu ƀuôn ala mtao anei, ƀuôn ala mtao dih. Leh bi ngă. Leh mâo lu klei ư̆ êpa, leh anăn mnuih srăng bra đuĕ. Anei tinăn ti dih. Drei ƀuh leh anăn. Klei Aê Diê blŭ, ñu blŭ leh bi êdah lăn ala anei. Blŭ lăn ala anei. Amâo mâo sa mta klei čiăng mơak ôh. Anăn Khua Yang Yêsu Krist ñu čiăng kơ bảo lãnh drei. Ñu čiăng kkuh đuĕ drei, čiăng mă tŭ drei, nao hlăm ƀuôn jăk ñu ti dlông dih. Mông anăn Khua Yang Yêsu, ñu tui hruê ti mông, ñu blŭ leh, hruê knhal tuč, ayŏng hŏng adei, amĭ hŏng anak, anak hŏng ama. Leh bi ngă, leh anăn kăp bi hŏng bi kdơ̆ng lu snăk mơ̆ng hŏng amiêt awa. Ară anei bi kčŭt tơ̆ng găp drei bi ngă, ƀiădah drei čŭt, aduh. Brei drei jăk đuĕ tui anăn. Brei drei jăk đuĕ, brei drei mdei anăn. Brei drei mâo klei kmhal kơ klei soh drei. Brei drei kmhal kơ tăm lăn ngă ôh. Ară anei drei amâo mâo ôh, ară anei hlăm Facebook. Hlăm điện thoại, lu yơh, klei bi mĭn. Ƀuh ñu anăn tao nĭt anei, tao nĭt dih. Knap mnuih dưi tui hgăm. Leh knap Aê Diê amâo dưi hgăm sa mta ôh. Aê Diê ñu ksiêm dlăng drei. Grăp hruê, grăp mông, grăp mnĭt. Snăn. Aê Diê ñu ksiêm drei, drei. Hlăm hdruôm hră Êsai, kdrêč 7, êlan mơ̆ng 9. Ai tiê mnuih pŏng klei soh sat ƀai, hlei pô dưi thâo. Leh kâo jing Aê Diê Yêhôwa, kâo ksiêm, leh kâo lông dlăng ai tiê arăng, leh tui si bruă ñu ngă. Tui si bruă mnuih ngă. Tui si bruă mnuih mĭn. Anei drei đăo Aê Diê, drei mâo klei bi khăp. Drei đăo Aê Diê, drei mâo klei bi pap. Anei drei đăo Aê Diê, thâo čŭt. Drei đăo Aê Diê, thâo kaliăng. Thâo đăo Aê Diê, thâo bi ngă. Drei đăo Aê Diê, thâo mčeh. Thâo mčeh. Thâo klĭt. Thâo mdưm klei soh. Dŭm anăn drei soh yơh, knap Aê Diê. Drei soh yơh. Ară anei lu dôk tĭng kơ phung jhat, phung ƀai. Sa čô phung, ñu pia cộng sản anăn. Drei ƀuh leh, phung cộng sản anăn hĭn. Mă lăn ala drei, leh anăn mă lăn ala drei, lăn anôk drei čoh bruă ngă hma, Năng lĕ ñu drei mpŭ, drei mnuih jing hĕ mnuih pô lăn. Drei dôk lăn ala. Kyâo drei jih, boh tâo jih, ya jih, kăn jih, tơmô. Drei ƀuh leh anăn. Dah tui hlei pô sat drei amâo dah tui ôh hlei Aê Diê. Dah tui ôh, dah kơ hlei Aê Diê tui hlei mnuih. Snăn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê. Lač jăk Aê Diê čiăng phung mĭt khua ƀăng dŭn ƀuôn adei, anak čô Aê Diê tŭ hmư̆ klei blŭ anei. Leh anăn kâo srăng tŭ dơ̆ng adei, lăn nao, lăn nao anei, ih srăng ksiêm dlăng, ksiêm hmư̆, sĭt nik klei jăk, amâo čiăng hmư̆ ôh, čiăng hmư̆ klei dleh luar, ƀiădah Aê Diê ñu blŭ leh, amâo jih tơnăn. Amen.